kuppidel, pimedatel, venivatel talveõhtutel on teadagi kõige parem kaaslane, kas kaasaskantav raadio, magnetofon, kaasaskantav taskulamp või midagi muud sellist. Mida aga teadagi napib? See on energia. Ära närvimine. Nii, me valmistame aku väga lihtsate vahenditega. Me võtame 2-3 liitrist purki. Kõige tähtsamat ollust akuhapet ei ole vaja meil kaugelt otsida. Selleks sobib uriin ehk kusihappe. Ta on happena küll nõrk, aga selle eest piiramatus koguses ja tasuta käes. Purgid võib panna tualetti poti kõrvale ja nende täitumiseni me valmistame anoodi ja katoodi. Me võtame 2 traati, ühe otsame seome, no näiteks õbelusika, siin on kaas, on meil juba valmis. Paneme siis lusika purki. Teises otsas on meil vask uhmrikene. Uhmer, anoodikene, katoodikene. Niimoodi asetame need purki, kaanetame purgid ja odav ja lihtne energiaallikas on meil käes. Purgid võib panna selja kotti ja pimedus ongi võidetud. Noh, näe. Aku on seljas ja muusika tuleb.